Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin i gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Y gwrthrych hwn, Aderyn sydd wedi osod mewn blwch wydr sy'n cynrychioli'r thema Addysg. Bran llwyd neu fran Iwerddon yw'r Aderyn, ac mae'n debyg ei fod yn gyffredin iawn yn Sir Gaerfyrddin. Hyn, dyw hi ddim yn glir iawn o ble yn union y daeth y gwrthrych hwn. Bwriad gwrthrychau fel hyn yn gyffredinol oedd addysgu pobl a daw llawer o greiriau fel hyn i fewn i amgueddfeydd gan ysgolion. Datblygodd pobl gorllewin Ewrop hudoliaeth a byd natur, gan dyfu a thyfu drwy'r ddeunawfed a'r bedwaredd ganrif ar 15. Daeth taxidermi ar un llaw yn ffenomenon, ond ar y llaw arall yn elfen hanfodol i'r ymchwil i fyd natur. Yn ogystal â'i pwrpas gwyddonol, cae anifeiliaid mewntiedig ei defnyddio i ysbrydoli arlunwyr. Yn 1854, fe sefydlwyd Ysgol Gelf Caerfyrddin yn yr ysgol i fechgyn ar Parade Road, a ddisgrifiwyd ar y pryd fel adeilad pyglyd yn debyg i sgubor. Roedd yr ysgol yn gymharol lwyddiannus nes i ddiwynebu trafferthion ariannol yn 1871 a gorfod cau yn fuan wedi hynny. Gyda chymorth Mr H. Howell, un o sefydlwyr yr ysgol wreiddiol, fe'i hailagorwyd yn 1880 o dan Mr William Jones, cyn ddisgybl yno. Ym mis Medi 1892, fe symudodd Ysgol Gelf Caerfyrddin i adeilad newydd sbon ar heol yr eglwys, oedd wedi ddylunio gan y pensaer George Morgan. Heddiw, ac ers 1991, mae'r adeilad o Oes Victoria yn gartref parhaol i oriel Myrddin, oriel gelf gyfoes sydd â rhaglen newidiol o arddangosfeydd gan barhau a thraddodiad celfyddydol Sir Gâr.